Beto na beno kumira mina batu beno. Tabeno bizoba, mu bungu dia nungisa nsilulu za bumpungu. Tabeno biyeri, mu bungu dia nungisa nsilulu za bumpungu. Bizoba bo tubela bo, tubela bulemvo mu ntima. Wulekela mwangasa dibundu. Wulekela monasana bubi mu dibundu. Kani nge betola wukuti betola, mu kela mitieno, mitieno mia ngana, samu nga ka wubebani, dibundu na ka dimwanga nandi. Meti na vivre la bubi bo butama moneka, na tomo kutika, ngati bubote bukwiza, beto bansoni tweka no kuma ntwala. Ni hana mazuzi tatele bo ti a. Dibundu dimwangane bungu mipata ba diri. Ka dila dibundu dia kimpeve ko, dibundu dia mipata kwa diri. Bungu mpata bu siri vwanzi, abu, bia. Tala nguria dibundu dia mpeve tiri. Dibundu dia mpeve ka dina mwangana mu bungu dia mipata ko. Dibundu dia mpeve ka dina mwangana mu bungu dia makwela ko. Buna makwela ka lukwizila ku lusambulu, ka miole na mitatu ako. Bungu na musamu munene wu luvukasaka ko ni waku. Ka beno lusiri wa yomboka, lwele mwangana musamu wa buzengi. Kwena balunga ko, bankono lwena bandambu bantu ka lwena. Weta landa? Tia mfunu ka balosaka tio ko. Kengerela ba, kengerela tio. Kaka wena ko ti bu lembolo tia loseka bo ni nzila loka tia hana. Kambirileno. Lumbu tiaka kufutu andi karila. Peleko bio bisiri na kutuka ti bia hana, bungu ka bia ngiaku. Kaka nala muteka lupangu ko bungu mbongo ka ludiri. Meri ta landa. Ka nala mutana congélateur ko bungu mbongo za dibundu ka diri. E bu ni mutela. Nge mipata mia diri. Mia lenda mu futa. Bo wasa. Nge vwandi wasa. Mipata mia ngana mia bantu mina. Mia lenda mu futa. Yambo bo futila. Kani bu ni hanaka 10 000 mu ngonda peleko mu lumbu. Tasoneka mukanda, ega. Tiza hanaka 10 000 te bara wila mbongo zina. Mu bungu dia nti, bu luta mu hanaka ka kika hanaka. Bakisa luta ku bakisa, sarisa luta ku mu sarisa. Tala ka lusira bo. Mpata mia bantu beko bata mio, ka mifwetela kwenda muna nzila muna ko. Demaro nyekama diku, nyekama ni wo lumwina kati mwana wizi butuka kata talama ko, bena bena nkwa mosi bungu mfuka ze nandi. Me ta landa? Ngeta. Bungu bibimbu bia nga kasa bia futa ko, mpata, ka luvula kwe die mipata mia ngana. Bu luvutu kwizi butuka futa lufuta mio. Wo mfuka zena. E bo bafuta mfuka ko bebe. Ku mwana wa nsombe, ka lubanza kanti mfuka yiwiri. Wamana zaba ti mfuka bakufutila mu buleke, nge bela ruko bele nkwa mosi na bakufutila mfuka. Zaba ti nge dema dia dingiri naku. Bo bu ta kwiza bâ na mayela bu ta kula. Mina miole sila ngolo. Luzolo lwa bantu kata bantu, ni hana futila mfuka yina. Bungu tata na mama bakufutila mfuka ka bazaba mfuka yina ko. Mfuka yi mu nge yena. Baba siri tidimbu, ambo ka tifuma tio tia mu kati diaku. Bo ti katukila. Bululu timini na kuzikila. Tienda zika bulu diaku. Tiaku lumona kati mfuta masumu. Mwana wo yandi wafutila mfuka kutieleka. Ka bu kele kwela kwela mpasi. Salu mpasi. Misamu yandi mpasi na mpasi wa komoni. Nzengolo zeko wa muganda. Lendi futa mfuka yo mu tinsuni tiaku même 30 ans, 20 ans, 10 ans. Bo kwe se bain, bo kwe se travail, bo kwe se biabiansoni ka bu baka ko. Meni bo neti ni mio nta batelaka. Bi balwengesa muntu nge bu wayiza, mfuka ya bâ naku mi wayirika. Nsa ta ko mone mpasi ezi. Meni wo we nani babatela. Bungu tala ku ta zaba ko, lendi vutu yika mfuka zazingi. Bungu kondo kwa zaba. Ka mana zaba, zakale noko za lalu malembe malembe. Samu kimpeve kana basweka wo ko. Bo batâka ti mia kulemba ka mi te wo ko. Ni bo neti kwa bitini bieko ka muntu ni muntu ako fweti bia landa. Mu landa bita bo wabâ, wabakula, wabâ, walwenga. Beta landa? Ngeta. Samu yeko balenda ayuti, ye bala ba fioti. Samu yeko balenda muta bala ba fioti. Samu yeko balenda a muntu wo tabelaka tension. Samu yeko balenda muta antarisi ya yandi. Beta landa? Ngeta. Sidi musamu wula mana wudukiseka, bu nata ndwazi bonso bu têle mbuta muntu. Mina kuku za mia dukisa, ku nima ya loka, ya matesi mia kulemba ka mi te wo ko. Ka ku buna wena ngangu zo, wena lenda zo nguria têla lukumu, têla mi. Tiangu tubatikiri kuna bandu. Wo yirikiri vanga dia dibi, tungula ka lukuza kwenda mu tungulila. Wutêla ti nsamu yirikiri kwenda wa mu, bote ko. Ni wutaka kufutani kala. Ka mana wutungula yutila bantu, muka mona nsoni, muka tuntumuka. Ka lumona kani nsoni, ka luwiri? Bungu tala kuzola nsoni ko, kuna ni mayiriki. Samu masuka kuna ni mayiriki. Wuma ni wuma kutungula tambula bungu vanga yirikiri. Ah, na kuntu ni ngana lembolo kwani. Ta lubukila. Kâ nge bu yirika mavanga mabi, bakutungula nkesi kata vutu baka. Yokele mu bini nge. Ntambulula mambu bu kolo, ka mambu ako. Meno ta landa bunzonzi ka bu ta kwenda. Kuzolo ko bakutungulila, kuyirika ni musamu. Kuna na ta musamu ngana. Samu ngana mulungu eri ngana na wata we. Accusé répondez à la barre. Tala kuzolo à la barre ko, kuna ni kota misamu ya ngana. Ka kwe kota misamu ya ngana, lumbu à la barre bakutambila. Accusé répondez. Wuka mbwa. Me ta landa. Wuta batika no musambile, eh? Wo sambilaka masumu katinaka. Bunsungu akwe, eh? Nati. Kabaka nkono. Sambila mona bungamba bubaka. Kaka bubaka bungamba ko. Bu bulekela bungamba. Bungu bwena bonso ka luna bidimbu bi mosi ko. Ka lubakulaka mpila mosi ko. Ntia bu moneka bungamba. Ni hana batêla buti, wuvuka nkari na zenge ndandu, mayuma. Ka tala ti beto bonso kuti mosi kwa tubakulaka. Kani, ka kuna kwa baka ni diambu ko ditumwisa mpasi. Bungu meno ta zonza, beno meno ta bakula. Beno ta zonza, beno ta bakula. Bon, ntia sa muntu yasi. Abu tubwana kwa mu kati dia nzo. Nkama zole kwa zena ko. Ka beno batatu le mu kati dia nzo. Mwana bu kata tâ ti me jus ni nwa. Peleko yaourt ya 500 ya poyono, yaourt yo taka mama zebi yaourt. Yo ya nkama yo tabi ni yaourt. Mwana nata kabutuka yaourt. Ah, je. Ndi bu tala mwana nata kabutuka ka nkama zole kwa zena ko. Ni zo kata sikila, lumbu tia mu, kaka mwana mpe yaourt kata yaourt, tima tio mpe nkama tio. Wuta mwana nsayi, mbe ni nkama, ni yaourt yo kwe sumba ya nkama, peleko limonade ya nkama. Siri kwa na nkama. Tala mu 9 heures sumbiri yo. Wufwana 14 heures buna nuka kwinda matele. Bungu bia dia kuta. Bia dia ka vutu dirila. Ala ka vutu, eke yaourt, 1000 francs peleko nkama ni nge sumbiri yaourt. Mina, kuna yandi kena koko. Tala nda. Kena, awu vulu tabo meta kutatikiri mpe. Ni nge kwa leba na mayela. Wuta tala ti kani. Ni leba wa kumu leba. Wasumba tala tima, tala losi, tala tini dia beno babansoni, tini yokesa lumbu tia mu kaka. Tio ni tia tima, ni wuzolo tâ ti, muntu wutwarisaka bantu, muntu wubâ ku matu ma bantu, muntu wutungaka, kabâka na parti pris ko, kabâka na sentiment ko. Me ta landa, wamana bâ mu dibundu, bâ na sentiment, kutula malaku. E salu lembana, lembana tio. Bungu nge bu ta mona mwana kavula ndizila, na sa satisfaire mwana. Mbo ka bakangula tima, ka batima, kaka kuluri babwisa. Bungu yandi ka ba satisfait. Kaka ba mpe satisfait quoi. Ambo buru yaourt ya na matu na limonade mo ntuza te mbazi. Yaourt ka vutu kuzi nge ta dinga wala yirika tima tinindi. Demesa ti fundu. Wena tima tinindi ni te mbazi. Ni nge wuka sarisa ngangu. Hana sentiment ta nwanisa zo. O mwana, kani, mwana, nge mpe bâ na luzolo lwa bantu. Sarila ngolo nge mpe telamana tutelamane, beto. Kubanza na bwimi, ti babanzila kwa nge. Beto bansoni tufweti bâ ku ti mosi, bifundu bieto mpe bia dema. Mu kwika tio, nge, tala tima ludingala, ni ko yandi lutoko batikila. Hani nga ti tusumba, mu kavuna, kani teti kwa ndiana tia muyinga. Kati ni dia beto babansoni, kati ka dia ni kaka ko. Me ta landa. Bungu mona tâ ti yandi mwana wa fioti ta muta nsayi. Waka kuluri mbaka ni yoka nandi ku lupitalu. Hypoglycémie, ntama na perfusion ka kwe bwa kuna. Ka nsatu ka tio yisiri. Ka ta lusiri kwa mayela. Ka luko ta yoka ku lupitalu ko. Beno dingiri la ta yandi nsayi, ali bakaka ni timuka beka timuka. Kani, beno bansoni mona nsayi ku ti mosi. Bungu la mona ko mu yingi kwa bo. Mbo, lelo kwizi bâ ti yumba ta tina ni ku mantwala tala ka nguria sa ko. Bungu ni kolo bâ ti ka mu kwa kumu sungiki. Nge mfuri za mbi zi bâ naku, nge kukaba ko, nge ti moyo moyo tiena ko. Dinga kala baka mu kintwari. Bantu ni zabasana bakwe zabasana. Tifuta tibote, bonga ba, bonga tio, muntu waka sungama. Ambo muntu bo kalendelaka mu ntinu, ntinu bonga tifuta tibi. Tifuta tibote mbonga ti mu ntinu mpasi tie. Kata tibi. Aussitôt. Mu nsi bisaka bo. Bu beto tabarula tiena, tabongaka bia bibote mu ntinu, bia bibi mbo takarisa ku manima. Mbo bu bakwa, waya kwa tu, waya. Eka babwingi nzonzele, ngati tata peleko mama wena diambu. Nti ba tiyuvu, mbati yikaka yika. Ngeta. Ngeta. Tutondele. Eka ni muzolo ta kwa ti, mvutu ya tubakiri mu tiyuvu tio tia ntete tibeleke ya. Ye tubakiri mvutu ya tata pasteur na kanda diandi dia kazebele nadio, la bonne, wizi wa mwanga. Samu bungu tio wafwila muntu, mpasi kwa. Me nga mangani ka basakanaka mo ko. Mbo ka tala la bonne kabela ko, hana ko butieleka bo bwaketi zabakana. Yoni muzolo tebuke buyirika samu. Samu yirikiri wo bobe wo bakumwini, ubio me wa twena ni kumwini. Bote kwa na kufunda. Na kufunda wele, wendi se mbi yoyo peleko muntu wuna wa mutimuna. Bote na kufunda. Donc, hana, vraiment ni tiyuvu tio tia bateleke, ti muntu wele laba, kâ ngana funda lumfunda, ka lumfunda kwa. Donc, ni hana, yo ni mvutu vraiment ya tubakiri mu bungu ti, yandi wa bayele, bamuheni mpe mipata miamingi. Ka vutulu wa ta kwa. Anu lela mona, yandi wuna wayele ni yandi kwa mpe wakotele muna muntu muna tamio. Nga tio mwe butieleka babawu. Tata wa matile nole. Ebu wutazolo têla. Muntu kanda kasweka musamu ku mutima andi ko, mvuka mvu mbandu ka mbandu. Musamu neti ntima aku, conscience aku wakazebi. Kulenda ko musweka, boloko dina. Meta landa? Ngeta. Boloko di, bungu ta kwe tula wuma musamu no bata zonzela, kâ nge bakusima, mbongo wadia ku tandu musamu. Nge ku ntima mpasi, muna, ali kwe bela gros cœur. Bungu musamu kwe kele ku ntima. Timbangi tia tibi ti bana ko. Timbevo ti. Kuta swama muntu ko. Bungu na swama conscience aku ko. Muzo tâ ti, bu lomba swama conscience aku, na swama mpeve ya nlongo, na swama ma Mampungu. Nsangu tâ ti sambili, bubote kwa kuli tini sameni. Hana bakwizi kubanda kasala, tia korola makofi. Kwa wiri, eh? Ngeta. Bungu ta korola makofi, ni hana batêla mu lumputu, une faute avouée est à moitié pardonnée. Mutambuli wo, lembo ya lembo dibele. Tia batâ ti, bakubakiri, a kani, futa kanze kafute, allez sina décharge. Bakufuta fweti fweti, abu, pia. Ni sa kwa ti minsamu ko bisala, kaka vuta kulanda mambu ko. Ka tala kusila bo ko mambu bako kulanda. Biaka bisa bo bikotele makanda. Wala ze makanda me ku mafukiri, ti bo basalaka ni muntu ko bungu nkondi za kota kati dia kanda diawu. Ngeta. Makanda me ko bimbevo ko bibahondaka. Bungu bantu be ko bayirika minsamu. Baloka nkondi, nkondi zina landa zikwe landa, wo kwa butuka wo kanda ko, landa kwe landa, batâka ti matu, ti lufakasi. Meta landa. Donc, ni muzo tâ ti, tokweno bia dioki. Ka buna bo bikotelaka. Bungu yandi bakiri bima biandi. Kutikiri ya bo kasa, kasa nge kutisa vwandi. Yandi mpasi ziokele kani. Wa butieleka bo bika siri. Kâ ngatu mpe bantu basiri ku manima mpe ba lubuka. Bali bufutu kwe basa. Abu bele, beto bwata yizi bwana. Mulele nzo, siri wasisa kwa wa mwasi ku bale kweno lwele. Tata kena ko, mama kena ko, ku bukutula kwa ko. Nzo ya mwasi kwa yeno le bula bale yeno, kutu bwana ba ku ngerezo ku kwa mwasi wako na kani muntu ko. Ka ku yana mpe kani tima ko. Nzo zazingi zibele mu mvula zi tubutukiri beto bakaka, lusonso kwa basiri. Ni lusonso kwa bakangiri yo. Clé kani. Ka basekaka na clé ko. Beto bu tumbandi tubutukiri beto za tumweni. Kaka mu kamura ya bulaka bantu ko. Ka bwabu beka na serrure na kanenze crochet, na za ba bisengo, bwivu baka nguria ngolo. Kadina. Na grille za kakoko, nguria laba mpe bata laba. Voilà, na caméra mpe, na surveillance. Ni laba mpe bata tomo laba. Bon, ni kwe tuka ta kwenda. Meno wa nta samba, mbele ni kwa ndemvo. Memi kisi me mvutu kala. Eh? Bungu bu ta kwenda ku luyalu, wo tekela na mipata, wo tekela na magistrat kuna, na général kuna, nge wele bwa. Général buna ka kwiza mutini, bakasa kwa autant pour moi ngani. Ntala kuna gendarmerie, wula na musamu. Buna kwa colonel bakata kwiza ni ngani, adjoint ta yirika musamu autant pour moi. Tse, musamu wiri. Bungu, colonel têle ti mwana me mpangi meno, muntu wa meno tore nandi. Siri lwata tenue le mona ka bela de service ko. Wele lwata kwa tenue ngati ba mwana buzitu. Badiata mu samu wuni. Kâ nge nuyala ta dingila wuvukila. Kani? Ti tabongene colonel lombo diaka nsweki. Yandi bu tieleka kwa ka zebi. Ni na wuna, ni nkondi. Nge lombo yomboka ngeta. Bonso, timbangi tia beno tuna tata Folo, bu tayele kunelu ku Makelekele. Ntete bu tabatikile bunzonzi mu titini tio tia yôkele tia bwivi muna kati dia lupangu lwawu. Beto tutêle bu nti bunganga ka lubanza kani ti bwa zimbakana. Bunganga ko bwena bi sala bwa tiri sala. Mura beno ko. Bunganga sala bwa tiri sala. Donc, bu tuturi ku beto. Ntete tayirika musamu wo. Wo zebi ti tima tiangana kabongele. Ntete ta beto nzonzi kwa tusa, kwendi kwa tusa, samu kwa tusa, nsibu kwa tusa, kâ manima timbangi bu timoneka. Ni hana mwa mu zolo singasa ti, bankaka nkaka zeto babela mu mitieno mia misibu, bu beri kwe sa bitini bina, ni mafula mana beri kwe kangi bantu ni bunsungu beri kwe bê nawu. Kâ mweya, bu tinzenza bu tiziri ha kati-kati dieto, batêle nti c'est satanique. Baburi mana belesa bio biabiansoni bia bibele kwe, bibele mu timpeve, bibele kwe kangi mafula mu bubote. Ni bu sa ti bunganga mpuri kwa bubele kâ mafula mpe bubele kanga mu bubote bantu bubele bakisa. Kâ mweya ha bu tuturiri bwabu ti, c'est satanique. Kwakwansoni ku buri mana puluka. Donc ni mu zolo songa kwa nti, timbangi tiotio, hana timeni mu tikulu tabi bitini bio bia tuvundumuka bia kala, kâ bwabu bia sarila mu bubote. Ka buna ko ntangu zakaka batêle nganga, ki kasa nsibu. Yandi mpe ko ntia manima kwawu ko mpe siri wandi mpe profiter mo mpe, siri bakila kwandi ko bungu, nswa ba ngeni, mu sa sala salu tiawu tio yandi lulombo tomo bâ na ngangu yandi mpe si vutu kulu yôka manima kâ, si luvutu luyôka mayela kâ bwabu bu ti bwabela mu bubote bonso, bwe kumira mina bu ludukira kati-kati dieto, mo mu ta kwe tengama yandi ke kambiri ke sungiki, ngatu bitini biabiansoni bia bâ mu bubote, buna batata na mama tusileno nde. Tutondele. Banlongo tukwamane. Ngeta. Tomolo tonda nzangalala, eka bu meni futa mona mpasi. Ani beno luka basa. Eka ni beno lubatika. Ni beno. Seno keba na bantu ba nganga wazi. Muna santa wuri tela nganga wazi. Ata, mikisi mia kala ngati bantu bana buzitu. Misamu mia mibi, mu kwe baka tima tina menga ma bantu, tsamuni. Miele mia bantu bule kanga ngati be wugana kaka. Ka tala nti, miti kwa bongele, misibu kwa tele, bunsungu ngati wabâ, ka buna ba bubi ko. Ni bisa kwa tufwa fwa, kari sirari, sunu. Bungu ntete wayirika be, tokota bantu mbila, bayula. Me bima binzimbakane. Ngati bu tweka muntu, bongele bio. Wo kani, wo kani ka tuzeba ko, tukala même 1000 fois, 1000 deuxième fois. Bata landa. Tele bu bon. Meni yirika nzeka, yirike. Batese yirika. Alisa yirika mpe. Alupamuka kwa lulelo, ka butu lulelo, baka ka buta karila, kuba kutina. Nsungama beka, nsungama. Tala batela bintu bia biyirika. Bitini bitatu kaka kwenda. Tia ntete lola ka kwenda. Voilà. Bon. Tia mizole nzeta ka bwa. Voilà. Tia mitatu, mbala mosi, fwiri, bindala bitelamane. Ah. Sambu ya tsamu nini bo, donc, kwiki. Tala nde. Ka to nganga kwa zibaka ka feba. Buna batata na bamama. Nguria musamu weneto, bantu ba sungama. Nioka kuna miole na mitatu. Nguria tini bata ti bantu basambilaka ngati ba sungama. Bizi babakaka milongi. Baka kondo kwa zaba, nzaba kwe yiriki yirika buna. Ka bakulonga bu zaba, kufuta kwe yiriki yirika buna ko. Meni bu nzabiri nsansa ya sambila. Nsangu lumonaka, bu lukutulaka ka lwaza kwa lubakala lweni. Bungu tabi twe moke. Nge wuta kumwisa mpasi ku mutima, dukisa wo. Ngati muntu wo zabiri wa ma, yela. Yela. Bu kadukisa nge mo lubukila kana. Mayela mesi ma nkutu yikasana, bako yikasana. Ka beno lwamana dinga kwa lwizi luvuka na mene lubikulaka mosi mosi. Ana kuna kwa mpino ko kulukuni. Natamu. Ngati lusila travail. Ni mbongo luka kuzuku, kunganaka. Natamu. Bu tumona sebe prakaka, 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 bu tu. Ka tusiraka ni tima ko. Ka tusiraka ni tima ko. Nsangu ta mona bata teketela ti, ntini za mpamba ka bata kwenda. Muntu wusambila makieleka luzebi ka nsa samu ka mwena mpasi. Muntu wusambila makieleka nsa samu ka mwena mpasi. E bu katâka. Kani dia ni bima bia bibi ko. Kani bonga ni bima bia muntu wa mubi ko. Allez, wo bakiri bima biani mu nzila yibi. Kani wuta bambuka masiku. Kâ bego, ni beko mambi, bena lenda, bena mipata, bena biadia. Nge timuka, timuka, nia bata ti moyo wavula bina, wafwa nsatu. Bu nge tâ ti me mbi, kani kota, kani tambula ni mbi ko. Bana bena mipata ni beba babi. Wulombo dia mipata mia bawu, nge tina viviriri nsatu aku. Banlongo tukwamane. Bantu bo bena mipata miamingi. Bo nti bena mibakisa bantu. Mais ka bakabaka ko. Ntangu tala mipata mingi mena mibakisa bantu, mais ka kabaka ko. Mu bungu dia nti, e bu ka tata. Meno mipata mi mbaka mi bantu nahana. Mabuta nahana. E bu nasa. Mboko mena bonga na kuhana kwa mpamba nge we kuni buda kubako. Meno, tima nasa après nge we se nsaka zaku za mpamba kabu, bako, nge be hana hana. Beta landa. Nsangu yandi bu kabâ na mpata, mbo katomo kudia peta, akolula nge. Toko kuneke, se bu kwe se dépenser. Ngati ke kuhani, abu, nge wayula nge bwe, saka, kusongele nzila. Abu, kusongele nzila. Yandi, bu kwe hana kuna, yandi grade zi, bu kwe kota kuna yandi grade zi. Donc, mana kuhana kwe bubu, ofele kwa yina. Ka buta, bako. Bote ka kukotesa ngati yandi ke naka. Ntiani mona ka mipata mina meka kabaka ko. Allez, bene bawu kwe teketele. Ambe wo kuheni nkama ni kasaka taka busuka bu ya ta mona bata ku ya mukabila, 1000 francs ka bankabiri. Ya ta mona kabila ka bankabiri. Ka vutulu kwa na nkama tumo tonda. Beta landa. Nunguna ntima musika ku, ngani ni. Ka wo we baka ngiri yo, yo sake mukaka. Mu kuhana kwa kani 5000, mpasi. Ni défilé ka kudiatisaka. Watoko timuka mboko ni hana ka ku, ngeni yo. Tazaba ti, mwa yike. Ngiye tete, ni fa kana menga mansoni. Buna taseno mayela. Bima biawu bia bawu bina. Wo mu kinlongo. Nsaka nlongo betelamana. Kwa luwiri ya? Ngeta. Wamana betelamana mu kinlongo wena. Disu ku nsalu, kaya. Lemvo ni mulungu nda kwa manteri. Ni bote na tamisa meme mu nzila. Ngeta. Mbole songo ne kweno. Tambula, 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 kutambula ku bilembo kwa. Mina mi kutula mwa zaba ka boko mia yirike. Ka tuswama ka samu ka lukuna kana kani. Ngeta. Samu ka na dioka ko. La nature, munu mputu ntela wo. Formule nandi, ya effet de boomerang. Tio ti tatuba, bu tizunga na tivutuluku, karila. Mitu yirikaka, mitu karila. Bi tukunanga, ni bio tudiaka. Wamana bâ na luzolo lwaku, mbo lukusansa. Ni bu sa ti ku yandi wutala singisila, kutala bakila koko, mbo ku bâ bantu, bakwizi kusansa. Wo ta sansa, siri ku bandamana, siri ku nienia, ku mona ndi buma. Wo tomo yôka ngangu mbo ka kwiza, vutulu yembarila mami, tungura musamu kwa wuri ku mantwala. Kansi ni yandi kubakisi mpe. Bungu busafu bo kakusiri yandi, ni bo buzibula nzila za nge, watomo nangama. Mio ka tuzabaka. Ntia batâka ti kuvutula ni mbi mu mbi. Doko na kuna mbi ko wele ya yaka, wele ya longoka wa ko ya se. Abebele. Patakane. Yandi mu bika tala dia meso. Pamuka mpe wele ta kuba, sungamane keri kama, ngangu. Ka luna ni tuna ni bantu. Ka luna ni tuntumukini ki bantu. Nlemvo ni batata na bamama ngwileno. Kumira mina ni mie kata kutu longa. Tabeno beto kibeni. Yandi bu kayirika, bu kayirika. Mu lumputu watâka ti le salaire du péché, c'est la mort. Bu kayirika yirika, démarrer mana yôka, timuka kwandi ka, timuka. Bu mibela ka bakaka. Bayirika kani, bayirika kani, bayirika kani. Par accident. Fulu bazenge. Bavutu yirika kani. Tina matsaka wavutulu, sebo. Dima wata kwe dima. Ka tuta tiaka bantu ko. Hein? Ngeta. Lemvweno. Ka tabeno mayela. Mpila zazingi tufutilaka masumu. Ntangu zakaka ku kwenda ku longo. Ni kuma ka ku mémoire mbo ya tikuzi. Bu kwe tula ku museno kata kuma kwe ni mwa ka ba ku yala menti. Kansi masumu kwe, ufutiri. Mu malanda bu katele, Kongo dia bina vinduka. Mu malanda bu katele, Kongo dia bina vinduka. Mu malanda bu katele, Kongo dia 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 vinduka. Etia. Balongo tukwamane. Ka musita kwa bitini biakaka, lemvo ni batata na bamama. Komene bu ni monaka nguria délivrance. Ni bo tuta longasana. Nguria bain, nguria travail, ni mingi tuta kabasana beto na beno, tio ni nguria salu. Yo ni travail, meni bo ni monaka. Ntieka bo nge yiza 3 jours, zena ku 7 jours, 9 jours, mais perte ni mona yo, hein? Lemvo, nkaka ni mona. Ka bo 9 jours na bwana kwa nge kota sambila ka mbongo na sa mona. E zingi zingi. Mu me beno mu kula bidimbu mu nsa yo. Meno ta landa. Ka mu salu tia muntu. Bo tia bongeno. Bantu 10 nani ni salisa. Yandi wakata kwiza programme yandi 9 jours tulanda. Yandi wakata kwiza programme yandi 1 mois tulanda. Yandi, bo me beno keni mutadika misamu ni zingulano. Nze landi kwa beno. Amu zingulano tsavu tusakani, ntima. Tata dieko nzebi. Yandi mbevo yikwenda kuna 3 jours kalombaka. Basambilaka mu mpimpa. Yandi kampe kunkutaka tina kanse bampa muna mu mpimpa fuka bana ba. Yandi veillée de prière kwa kasala. Ambo bingi bela. Me tala. Ame muntu ntako saka bwa tulu. Me pe ntunu wena ni kwa. Aka me calcul ni saka. Me pe kuna ntunu wena ni. Ka nukuta butala. Pele. Ka saka bakutula bututanu. Samele me seka ni seka. Buna ko. Ka nako saka tele bo bene ko me. Ni pe nsabe kaka me ngosi zeka tata. Bene ne sambe. Mungu fundikila ko ntangu le leta lumbu. Mpeve ka ba wo, mayela mpe ma ba wo, nda zabi ni twena ko. Nda zabi ko yenda tini. Akani lumbu ti hana ni ti hani, tumulu ku ti hana mpe nguria hana. Nga kani lumbu ti kanta muna kero, kani ti hana. Ntam. Ni bwabu tata na mama. Mpeve tukono zabi ya dingi. Mpeve bu yikukota, kufuta lemba na musamu ko. Tasungikeno kwa bifu. Ka tufuta kwe dingi mbikululu ko. Bo ta mona tuka nge mama mu kati dia nzo. Bunsungu bwaku mu kati dia ziku bwa tasa. Tata ni kata kwa tika bo kalawukila ka bo ke timpumbulu. Mbo kasa bo ka bumpumbulu. Ka bu kakwenda kani mpemba ya kosi mbo kakwe ya ku. Gani, a kani. Mwana ngana mpasi ni mwisa ka waka mpemba ne nandi kwe. Mu bunsimere beni peni zaba kakwe zabi. Ni manima mpe wo kari malembe, malembe. Ti bu katoma kwizi sitama. Ka tata bu kata wuna bulabuki, mama nge mpe wuna bulabuki. Na wukabaka. Kupatakane kumwangane. E batata ka beko na aspro. Wele no manti be, biba kuhondela bambu. Sniper wele nwa. Ah, me kana na kala. Jamais. Muba. Mama wuya. Buna batata na bamama. Sa kwa bunsungu. Nsamu miaku miamiansoni toma mi, toma. Beno bamama. Lumbu ti ku beno nze, mbazi muni baka batata. Ka muta muni baka mpe ku batata. Beno bamama. Andi bu sa kwa tuku yobelaka, nti biyobelaka. Mamba kwa mo yobele. Tiunku tiaku tia sukulu tia tumo tia yirika. Tio ti ta delakana na nitu. Mbuku ni bisalu biaku ta ku sala mu kati dia nzo. Nsuki kanga bakengi zo batonga za bende. Pelo ka samba ku ti tambala kwa ku siri. Na bunkete bwaku bwabwansoni. Na ku ti kubela mu kati dia nzo mo. Tala bela bako tubele bifu. Bifu kwa. Bungu ku ti kubela tala mbote ta yirika. Nge siri serpillière. Yandi belle-sœur, belle-mère, ka beau-père, ka na kuna, ka beau-frère, nga lo kwizi na ntebe yo kwa, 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 wele kiri. Nge kuzonza, nge nda sa kwa matu. Mbazi mpe ka kwiza ni buka, nge nda sa kwa matu. Azi mbo kutina. Mbo kutina. Incroyable, mais vrai. Ka lutinzila mi. Mais me bu ntata, me mpasi timpeve tia kula. Donc, mona mbo yandi ntia faso, bisalu bia bingi bantu basala. Bungu mona toko ti paparila mpeve ka yizakala mu kati diaku. Ka baka mbuka ko. Toko nana bulevo bu ntima ko mpeve ka yisa baka mbuka mu nitu aku ko. Wuma tumana sila ngolo. Ntiake na matabisu. Mosi wa na matabisu ni yandi. Bulevo mu ntima, bumpombo. Ni yandi kwa na matabisu. Ni kakangamane luzingu lwa muntu na kimpeve kia muntu. Yaka tala kulendela ko. Ena dingi mpata miaku. Bazaba ti mbongo sa sisa. Bala babingi sa sisa ntoto nsi. Nga ku mpeve ka bakumona ko. Ka tala zolo wa kuzaba mu mpeve. Ni yaka kwizi sa comme dénominateur commun, base, fondation. Bu sa yo kaka, zingu tiaku ti tomeni ka kuna kuma vutu kubakila ko. Ka kuna kuma vutu kubakila ko. Ayo kayokela. Nani wena, bwe kasa mu nge. Beno ta landa. Ngeta. Lemvo di tala mbi kwa ndukise. Tele buti lemvo ko tala. Wen kasukulu. Ngeta. Lubonga longe, lubonga longe, lubonga longe, ukatansa muji kwa Kongo. Lubonga longe, lubonga longe, lubonga longe, nsuku watansa muji kwa Kongo. Lusimba longe, lusimba longe, lusimba longe, nsuku watansa muji kwa Kongo. Lubonga longe, lubonga longe, lubonga longe, nsuku watansa muji kwa Kongo. Luyindu leno, luyindu leno, luyindu leno, mfumbi tiwasa mu kasa Kongo. Lubonga longe, lubonga longe, lubonga longe, nsuku watansa muji kwa Kongo. Luyindu leno, luyindu leno, luyindu leno, kumidja mina sa mu kasa Kongo. Lubonga longe, lubonga longe, lubonga longe, nsuku watansa muji kwa Kongo. Balongo tukomane. Ngeta. Tilo na lemvo. Madambu na sara sisi, na sara tulo kwa lemvo. Ebu bakuntela. Bo bu ta kwe be bubote na bantu. Nge bu ta mona ti mia mbote ta yirika. Ka tala bantu babatikiri mu kuyoka. Bantu babatikiri mu kuyoka. Bonso kuyokele kura. Tia zaba ti bunguri mu nge. Hein? Ngeta. Tia zaba ti kula ta kula, batikiri mu sa déranger bantu. Ani ana batangila nkunga. Dinga mfumu mu mayangi yeti kungokela. Kasi mfwelo mu luzingu bena. Ka diambu ko, mbongolo kwa ntatu ngeno kayina vioka kwe. Nkembo ku zulu vo ya vo. Ka nkembo ku zulu ako. Zulu, ni nsayi yi ta kwe mweni. Mele ta mona, mavanga mo ta sarila ma mabote, dio ni zulu, ku kela tie kuneke kwenda. Kwa luzebi. Mio mi ta ku bwabana mia mibote, dio ni zulu. Nani mu zolo ta ti. Bakufinga, bakunenya, bakutiaka, zaba ti luzingu lwaku lwa lubote kwa luba. Baba ta ku sa bo, suka kwa bakuzi suka. Ka lunionga kandi, ka lufwema kandi, tala bantu telamana beka ta kulu telamana. Nge ta temo vutu kwika mbote yayingi. Me ta landa. Allez beno buna ka bakuterela, bakudiafula minga nge mpe zubukiri. Agombele, na gombese. Nge ta temo ta tia, eka ba mu nkono singana wuta singana, tia bata nge vutu tomo zonga. Tala nkuni, kusu buta sa mbuta gogo. Bantu beka ta kala manima. Si buta mona batomo kala. Vutu ko bonga zazingi na bizangi za tomo tula. Nga tomo kala manima. Bakusarisiri nze, kamisiri mu timpanza. Buna batata na bamama, ni ku ba ku kanda, ni ku ba ku makwe, ni ku ba ka nsa kuma. Ka lunani mona mpasi za mpamba. Mutantu bayela mamingi me nandi. Katambula ti mabanza mabote mata ba naku. Nge vimba kwa ta zolo vimba. Nge toma kwa ta tomo toma. Kakwisa buzengi wo nga tia vutu kala ku ma nima. Alors, wo ko bandaka naku mo yandi kakwizi bumina. Nge ngati bu noka yandi nsayi yiyokele. Ka lutambulula kandi bembo. Nga batuta tini, balufinga, balutiaka, kasi ka diambu kwe. Nkembo ku zulu mvu ya mvu. Balunyanya, baluvweza, kasi ka diambu kwe. Nkembo ku zulu mvu ya mvu. Bungu bawu bingi bena bababi. Bubote bu tasa nge bawu dika bafwiri bwele. Mura bawu ta ko nwete bimfinia mu mitima. Na ntumba ta ko batsoke. Ka bata yangala ko nge zanga zanga ta ku ba sa. Ka nge tatamana ngati basungama. Nge bu kala manima bawu nsayi yiyokele, bawumuni, batwemone. Nge ta mbuta muntu. Amu nsangu za zikulu mina batutêle nti Mampungu kasila na lemvo. Mendele, Mampungu kasila na lemvo bungu nti. Mampungu kasila na lemvo. Mampungu kasila na lemvo ko bungu nti. Batêle nti, oh. Aka Mampungu kasila na lemvo ko mu bungu dia mavanga ma bantu we. Bantu mavanga trop mabi. E vula vula bantu bena mavanga mabi, mvutu zawu vrai baka bata za baka. Batêle nti mvutu za bantu bena mavanga mabi, zikokele mu ascenseur. C'est-à-dire vrai baka bata za baka. Bizi vutu tê ti, bi vutu tê bu nti. Bo be mu mambote, ka banionga nti. Bungu dia nti, mvutu za bawu za, ntiana zaze mu escalier. Ka banionga nti, nzingu wa nene bata nwana mu nsi ya Kongo. Nzingu ta yôka wunene, bata nwana mu nsi ya Kongo. Après, bi vutu kundela nti, ndombi yo ko yitula dzunu mu nza ya mvimba. Kâ ndombi yina, mu diari Kongo kadukila, bu kavukasa makanda mamonsono, kanda dia mpembe, dia mbwaki, vo dia nzengi, vo dia ndombi bavukana, bu badiata mu kintwari. Kâ ndombi yango, mu diari Kongo kadukila. Mu Kongo diri ngunga dia twena, ni yandi vukasa makanda mamonsono mu diata mu luzolo, mu kiwisa, mu kintwari. Mu ndavu dimitile bu nzo kunga nezi wa tata mu nzuvulu wa tanga. Bisi Kongo bu lunzile tata. Ya kwa kaba, ya ye. Wunga wuna bu tata tamana, nzizi wa zula mu nsukina. Bita nti, bitsu wafwa, bitsu wabutuka. Inkasukulu. Echa. Wuna ku tata Milandu. Ako tele mu kongi tata Milandu. Tamvote nanga tu semo kwa mfumba. Banlongo tukomane. Ngeta. Me nsamu nawiri ha mama yo mambu kabakiri. Wo mukunga meme katanga ka beto mpasi me tusaka. Tatu matanga te wakutu bamona mpasi. Ne mbonzolo na tusa. Aka ku récréation. Yandi mpe ku sambila kwa keziri yema kwa kwe yeme. Tiya! Ni ba kwe tiya ya. Banlongo tukomane. Ngeta. Ka bako na nsayi bu tuba mu lusambulu. Ka luwiri ya? Ngeta. Lukwenda ku lusambulu ka lukanga kani nitu. Ka luwiri ya? Ngeta. Ka lumona kanti kani me bu ni bebu. Ku ba buma ko. Bobu ta kwa beto bansoni ni bobu. Ka luwiri? Ngeta. Nsaka ti fweti ba ku mutima. Mbobu. Kaka lubaka ndi bazibuka. Me muntu nati wawiri, wena watele musamu wa kotele ku mutima. Ambe tidilu tia bakala. Kuma nsweki badirilaka tio. Muntu wa bakala, kadila, ambe kati kadila kayusila bantu bazaba tidila kata dila. Mama bu kadila ka mpe ma kasonza, ma kadila mu première fois. Ka tata kamana dirila mu base. Na biula ka mpe ma batambula. Dudu. Mfumu, tuku tio teka sindu ka tata. Bala na ba mama, ni ba batambulana. Na nguri nguri beni ya tambulana. Me wata kuntambila bu nta kwiza. Allez, bala bo, ni tala bata kuntala. Me be ngwiri. Me tele zéro rene. Après, kutikiri tata, manchi mukutika tata. Jadi, nzele muna nzo. Nzele kusuna kwa Mansangaza. Nkusuni Mansangaza, après vutu kala. Donc, mfumu bo katele bo. Donc, buna kati nzila kwa, ko nga ba, ko nga, numu tiko nga, o, papa nzila. Bobo tataleno. Buna ka ta mutele papa ntuma ko tata. Buna ka tukutika tata. Buna ka tukutika. Muntu wa kimpeve ni bo kabâ, tata ni bo kabâ. Kanga ntima, toko kwezeka bu kwe kutula ndeko nda kusunama, bungu ntima naku, sala wufweti sala, zaba wufweti zaba muntu ku katukiri. Tala ko, kuta zaba ko, kuna wulunga ko. Nsoso zaku ka zisalaka. Fweti zaba, ka kwendela landi muna diambu dina, nge ta zaba ka bu fweti sa. Bo kata tala, mama dila, bala dila, tata dila. Alors ku zura tata mbona keti sa dominer babansoni. Ka busiri bu nsungu ko. Eh, mama. Awulendi mwisina mpasi. Ka keti fwa ko. Me mpe kani fwa ko. Hana mbo tusa mpasi. Ka bu nzebi ti me mpe fwa kani fwa. Mbo bu nsa mpasi, ka mpasi zina babula ni babula. Exercice nlugana yi bayombokelaka samu lufwa. Nsadi wufwa ti kubaka. Ka kwendela landi muna, beto bu tumonaka samu lufwa ka bo, wukenge zulu na ntoto. C'est le contraire. Ka lukunakana kani. Boni sila wo. Oh, yandi fwiri. Mbo me ka ni fwa ko. Ante wa kateke me mpe lumbu tia nsi yako ni fwa. Bon, lufwa lu kafwiri. Lubuna kwa lunda, nkombo ya nandi si ka lufwanane ka ntangu. Ambo ka bwena bo mbele buna tata, ambo ka Mpungu Tulendo. Eka mama tsamuka nufuta ma, tuta ko. Ngana kwa bu, tinzi, manisi. Mabanza makuku nzi mutsana kusi mio tubele kwa bele ni yomboka ni kwe yomboka. Babula sadi tula tima, vutu tala, ambo ka nguna sama. Mbo ndika bo mpe yani misamu kayirika mpe wa mbi kwa mpe waba. Lebekele nda. Kwa burinda. Leka butulu mu banda. Ni buna bakatukila mu sanza mazazi. Ka luwiri ya? Ni bisa katala mama yuna. Tata difwiri. Busa bunsana butete. Andi ka bo mbanda kambakila. Akatuka. Gana tukuro kisika manda. Comme vice versa. C'est-à-dire, nza tula tima tse tse wusi kusika masa. Kondela ni nge wa, nsoni. Kani banza kamina bu tsubu ka fresh ofa dika dika ka kwa sika masa. Tsoni sisengo. Ambo ka nge beni, ambe fraise nge beni kwa kanga zo. Sa dinga wakanga fraise, ngatu batomo singana. Bungu bu tata ti bu ku samu lufwa wuna. Donc, belo ta mona, wo ngambu ka tata bu ka reso na ka tata bu ka ngambu ngu samu lufwa wuna. Amu tange pe kwenderela. Bon, bu faso babu siri tata bu nsusi, siri susi tabukiri ngambu. Nata kome yirike kuna. Mbumbi zo, ba, ya ka, nsuka na mbo ka tomo timuka. Nako, bu yambila kwa yirike samu pe wena. Ni pe kasa. Bubote yandi kasarila bu, tinzi. Kayirika musamu wawansoni, ku manima mbo ke bantu ti tata Bernete wele, ni mansanga za wakusi ni pusa ka kwe, pusa. Ama na mutembela ku salungula mondo ka, kwenda bu kasa toko dila mu nzo ko kwe sala kakala vutulu kuzi dila. Ni diata kwe diati. Neta lande. Kâ nge buna kata kwa samu lufwa miamiansoni wuri mana patakana. Ka buta yakula ko. Ambo ngati yandi wuta yirika mavanga mabi kwa ngati ate baka taka nkatu na tiaka tomo yirika mavanga mabi ya kanda. Kâ nge ni mu ka kwe se bunsana. Tala tufwa tata tsone tatu zabaka. Nga baka ka tubadilaka. Nga nguria nsayi tusaka. Kâ bwe ti tatu tela ti lufwa lwe dila kwa tukwe, dili, bunsana kwa tukwe moni. Me mpe nzebi ntoko toko fwa kani fwa. Kâ me ni fwa buko, nde mvwene, me 60 ans. Me fwa na sa toko tomo lulonga beno babansoni. Me ni fwa mfwiri, tala kana kani tambula ko nzebi. Me talanda. Donc, buna taza beno mu sikama. Ka luzenzesaka ni bito, ka lubwisaka ni mikayulu mie lutala musamu kuturi. Mama ka kukala kubwisa ni kimpeve. Tata ka kukala kubwisa ni kimpeve, kimpeve ta yika mangolo. Kwa wiri, eh? Ngeta. Musamu lufwa wukwiza yika mangolo. Hana kamanisi ni yandi, tâ ti ka bu meni batika nti kavutu, batika kwa kwingi. Dema dieka dia dinga. A tata tala fwiri. Bampangi ni wakula. A dema dio kuna kwenda. Manga mona vutu kwa diri kwa bampangi ni bo beka bwana. Sira munsungu dangu ka musamu ka tuna kwa diri kwa dila buna. Tuwalombele kwa ngolo, tuzabe ka bo tukwe mia, yirikiri. Buna ka lunoka, kanti sambila ko na noki noka. Ka batêla ko ti bunsana kani bwa bawu, ka kondela ni mu bunsana, tala kani tension yo kunaka nge mpe. Estomac bu yiwubuka mpe ulcère. Banza kwe kita kwe banza. Na nionga vulu yoka mpe wele ku moins 18. Tension. Waka mpe nsamu kaka. Singila, nzilu za mbi kwa zitekele to tension, vutu kwe se déranger, ka bubo tiaku. Tata bingu fo bungu, mienga matika dema. Ntonga bu zisakale kuna, mpila kani vutu sa de, oh, AVC fwiri. Taseno ngolo batata na bamama. Ndemvo eto, tabatika mu tomo sambila, misamu tu mia moni, miakatu mia yokise, miakatu mia simbi, miakatu mia zimbakani. Ka luwiri, eh? Ngeta. Ka lubonga kani misamu miamiansoni. Nuba wa lufwa. Tata zika foso, tata banzuzi bu. Tata banzuzi. Ngeta. Me nge buri zo ndange kwa nziri landa. Ntangu zakaka ntatu lwaka ku lupitalu ka mpata kani manœuvre ta kwe sa. Ani buna wiri sa. Ngeta. Bambo ka bu kafwiri tata bwa si. Ka buta ko beko. Bwa buta bafu. Amoni mu zulu katele. Kaka bena na économie. Mu nzo, ako na bena kwa économie. Mu nzo kwa bena kwa économie. Na kani sofra to ko na. Alors que ça calcul c'est nitu, nga tukolo ti na kana tension vo tata kafwa. Buna kana lwati kwa misamu ka lwata, buna bu tula bu turiri. Hana wutula mwa zabila na kaboko wayiriki. Ntangu zakaka nzila beto beni tu kanga zo. Samu ke ti baka ni yaki nge sini mabanza maku malembuluka ni tata na mambu katele. Samu mikangamane. Mipatakane ku ta vutu malenda ko. Baka na yaki yaki. Ka luwiri, eh? Buna bu lendela ni buna sila. Ka luko na kunkaneke na muntu ko. Tala mipata miaku miamingi mina ku tata fwiri. Économie ya 30 millions yena ko. Nda sumba cercueil yaku 2 millions wazikisa, wazikila tata. Ka zena ntundu ko. Bungu mbongo zaku zena ko. Kani za wele défaut mu défaut, tata kwa tasa mu mpasi. Bungu wele défaut mu kuta mu za nkarisa kuza kulomba ka yandi kuna titunu kani. Ntama. Ka tala se kwa luxe lo muloka ni tata na mama katele. Yandi wele keka zuna, ha? Kwani, nge kuna ndo défaut, mu bungu dia yandi. Défaut bu netika, ni bo wubela ka, ni bo wubela. Funda musika, tabi ni funda. Zina funda bu kala défaut ka zena, ha? Ntundu ko banga, baka mpe bingi dia, ha? Baka mu dikala. Kadi wele, zozi wele défaut lo ka mu orgueil ngati bantu baku tala, tata kwa tatela ndala, mama kwa tatela ndala. Enga sukulu? Yes, sir. Bunene bwa munwa? Ni bunene bwa timbungu. Ngeta. Ngati muntu sina diambu, ni ba témoignage. Tutondele. Aika. Malongi ma batuweni ya vraiment, diambu di ka ni kala ni nati. Me bu nzabiro le Kongo ya yinene yina. Kongo nkati ya yinene yina. Beto tukwe zebe mu région zo zakaka tuzebi. Kansi façon bu kwe tula ku nord du pays peleko ku le Nivoland. Bima ni wo basiri bia sisa ni wo luyoka bio, ni ba mvula ya nkaka. Ka kwena muntu bonga bio ko. Ka ndambu ya le Pool bu kwizi tula, na ndambu ya ville de Brazzaville, ville de Pool, enfin ville zo za nene, là-bas. Donc ni mu zolo tebu. Ambo bawu muna mu batala mbo kwela bitia mpandu bata kwe se. Ameni mikisi kwa. Ameni bikandu kwa. Ambo ka beto ku le Pool bu tutaka ke beto bu tusambila kwa ka tusetu mikisi kwa. Beto bu tusambila so sambila na kwela ba tima tia mbona. Donc ni mu zolo ta ke beto ba mpirikisi kwa tuna. Tabongeno mikisi tatuleno ngati. Kandu bisala tatinasana. Tala mbo vutu ko basa bantu basungama. Malongi ma batuweni ya mangolo ni wuma ni hana, tima tia muntu tina batinaka tio. Mbe beto ka tutelo tina tima tia muntu ko mbungu ti, bu ni bonga mona ta kumona. Mbo d'abord bu ni bwa. Oro bampwa neto, lela mona mpe nsatu laba yena wo kwa. Me mikisi bata ti. Tiya! No batata na bamama, longo ka batulongela pa nkaka, ka be ba bizoba ko. Bima bina tata Mampungu po bakokesela bio, ngati tina sane. Tabanza, zo ni nsangu zibele, nsilo nonde. Kame, bonso ni titini, ti batama, ti batutambikiri nkanda tia lumingu tia nzobi. Bobu katele ku le plateau ku bateke, bateke nzobi yeko. Bawu nzobi vula vula yivululu nawu. Buna kwa busimba. Vuluta kuzanaka. Ngeta, ti kuna zanaka kuna ngeta. Buna kwa busimba, wele. Même ko match kwaku, bateke beko bena nzobi. Tia mona ko ka balaba ka. Buna kwa busimba, ka kuna ka kaula ko. Beto tukwena nkuma tio mu le nord momo. Ti ta yoka kwa Gamboma, ti ko kwa kwansoni. Mafufu a mbazi kwa makwebe. Mayaka a mbazi kwa makwebe. Ni wo kwa bibaka. Tia kuya bika ni nabi. Nge ni ba 0 heure bu kwiza bu Kongo te, fufu, fufu bu kavumbuka kuziteka. Ba kuna la. Bungu ni mikisi miawu bonso batele. Ka bifweti turila ha moko mene tima bankwati ntete hana teleke, ntete kimokisi. Wene ti ke, mu mwisa kwa mpanani mpasi, wele bia fula. Ka mene ti ke, mu kerela mitieno, na mu kanga mafula mabi, wo dinga kizika sa bwivi, ka sa kimfuna kintete yandi beni bimu bakiri buna, batata ba musili. Matu. Beto, kutelamana tini tia makwela, zonzele mfumu. Ni yana, tata Mampungu Mpungu Tulendo, kututa nti katezelaka biselo biandi. Tini tia makwela, vo tata, vo mama, bakukariri soit lu, bien lubele baka, luhambane, après, ngana salu tia mpeve, tia kwa tatamana deux fois, par exemple, mbevo yiziri, bon, nge tata mama kukariri, tia buka mbevo. Mais bene za telama ti tini timosi beto vulu bula ballon. Ba joueur, bobo ta sa entraînement, ba entraîneur, ba joueur bazaba ke ni muntu wusamona. Ba so bu ti bwana, surtout mama kamana kukala ntandu mu zulu, mu terrain bo sa rêver. Bakuhana passe, c'est vrai, bata kuhana passe ya kwa ntangu, ne bu yikuyuka, mpo entraîneur bu kazaba ke joueur bu kazaba samona. Mais ka wamana sikamana nana, par exemple, tala match ni yo ngolo, bon, match nge bata sikirila, mama kukariri. Après nge bu ta kwe bula équipe ka yibakira, bo ni nge basikira. Bon, nge na ba supporter, ni bo luwisasane. Ba supporter mamba kula, tusu baka bako bakwe sipaki. Bazebi bo nge ni nge basikirila. Tifwanikisa kwa mbe nsana nta na mu futu delakasa football na timpeve. E mu football mpe timpeve tiemo tiakula. Bo ni kwe bena mpo na ba joueur longa ni kwe balongi, ni batêle, sikoyo luzebi no ke le ballon spirituel. Bo ni basa démontrer têle, tala, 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 tala. Mu timpeve ni bwene tinti, nge wo na nge tata, nge mama, tala bakukariri. Bo bata kukala, noka, buka noka. Bo ka vita zamana kwiza, ni bantu beka kutambila ngo sarisa, bu kangana, biadi singa sao, ou bien mbevo zo buka. Ka nzebi ako tala ke tutelamana. Ka me na telamana, bu kazonzele tini tio, ntu mu luvutula matondo bungu nti. Me bena telamana na vula vula sport, saka beto vraiment mpasi. E bon entraîneur, koba kulu tukopa, bu kazaba ke, yandi nsamona. Buna ko batata na mama lukunsila ni. Mama kukari, peleko tata kukari, sunga bo mama. Après nge kwiziri mbevo. Katukonga. Ntimo lolo nani? Ntimo lolo nani? Bon, eka mpila mosi, lumbu titi, bulewu bwa ntima ni bo bu tumono yoka haha bu batama zonzela. Nguria samu tumono kani bulewu bwa ntima. Ngeta. Bu kangana bulewu bwa ntima bobo. Beto, façon salu ti tukwe sareke beto. Tala ti muntu, yaya ni façon mpimpa, bu ni duka ka ku mbazi mpimpa. Muntu wowo wisa, misamu miri mu lufwanakana miri mia bunsungu, twate mwivi. Tala ni mudokese kwandi kangana bulewu. Ngana ni bokese. Ngana wambi nzikiri. Bungu si ni bonda ta mpimpa ya mazuzi. Parce que mumoze ko ni baka ka mpimpa ndukuri ndi kasa façon menta sala ronde ku lupangu. Donc ni muntu mosi kwe toteke bisengo, bisengo bivere bwivi bitanu na tata katiraka. Muntu mosi kwe toteke bisengo ka yandi ku lupangu ni kamutambula ni kuta kubia lundilaka. Donc ndire façon tisengo tia bana tia tibote, ni bakele futu mu yoka mayela. Be kunta duka ku mbazi, kunta zungana, kunta kwenda pa tinza pompe, tika lulani bima. Nta mona kani bantu, nta yoka, kunta bonga bute, kunta sewu, tiyokele. Tele, bweso bwena ko. Iza tutu mulaba kwa, mutu muzaba titio. Bakwa sonika kwenda labi ko. Donc vraiment, tutu kuntila lemvo, mbungu diamu ndio talombi, ndio tuzonzela mu lemvo ntima. Ka tala kuti muntu wowo wizi tengama kwani ngana. Na mana dokesa ngana mu bien. Ngana, ngana, ngana. Tuma siri mu mbazi. Tuma siri mu mbazi. Me tia ba nzimina salu tia wutio. Me tia ko ku nzimina tio. Tiana ta muzolo na waya mpele za nsoni, wapi. Kani tata, watikotela mu salu. Bobo ni tingangu zena ku mukutika. C'est-à-dire mupamisa, fukama wo mukutikiri, bwa bubote ni buna. Nga bu ta dinga mukutika ni tununa kata tuna wo nandi ka kutekelela, hana ta dokesa. Hana ka sika nto. Mais kutuka ni mona kwa mbala mosi dokese, ah. E mpe bu ta dokesa, kwa bela kani mukulu kazelangana kwa, nga ti kabâ na zu. Tayi bubu tubwene, bungu tala ka sa na zu ko, amo nga ti nge mpe ni bo ka weyeke, mu sila timfuna. Donc, musa paralysé, hein? Nga ti ba ni mu buka kwa, nga ti ba lubukila. Kutuka ni mona ti wa nkatula mwela. Nguria nsamu mwisaka mpasi mbo katuli mwela wa muntu ka bafutaka wo. Ka bafutaka wo. E ka mana sa ti mpe ka nguria nkombo ko yibele, kelelo muri duka mbo kazakala, ka mbo kavutu talama kwani mbo ka diata. Mais kamana sa ti ma yandi ni ko kufutila mo. Kulu kuna ni zenga ba zenga kutabi kasa ti fuma. Ye bungu bakaba baka koko, bana mampu kumunu kwa yimuneti. Yirikiri, ka tala ti nguria vanga di kayirikaka, ni wo kaka tiuma kena. Kani, nge mpe ni mukulu kwa yele, kabaka vutu, baka vutu balumbu, yika concert mpe, wele kwandi. Ye ka nge kubaka ndi mambu. Ambe beno ta banza ni balulongesaka. Beno, en fait, mu buta bwa beno légitime défense kwa yibaka buna ko. Luta talasana ngwala na ngwala, beno boli mpila mosi. Mbe ko, yokela, yoka manzonga mbe tekele mpa nani. Yandi kamana kutekela nge bwiri, nge bu tekela mu bwisiri. Yandi ntia bata ya ti koko beno ka zena ntondo ko. Ye musa ti koko beno ka na ntondo ko. Ka tamana, seti ko kuneka mazu kwe ba ntondo bungu mwela muntu wena. E kaka sama ko. Mais, tasambila, na twelombe. Ni yokele kwa mu zulu, zulu te bu mana sa salu tiaku tata nsoni. Ka bisalu bio ka basala ko Kongo. Kola kota kuna ko bakila. Donc, bese lembo ya lembo. Bo ka façon ka yokela kani buna, nge mpe vukiri. Matondo mamingi. Ah, siri mu lembo ti bakuma kuna kusila kwa sakana na ku muntu ko kuna mwatu. Allez, bo ka bwa bubote. Ye ka be pamesi. Nga bwa ko? Peleko yikele mu zulu, pa, pa, pa! Tutondele. Bo kwa butele tata. Buri wa ntama le maire mosi weri ku Bakongo, comment on appelait? Wakatuka. Wani. Non. Wo vwiri mwatu détente, comment on appelait? Ah, Gomez de Makanda. Gomez. Parce que bu keri vulu duka ka wo mbazi wa. Sonso zeri duka ka ku Tangoma. Kwiza ku Total. Maintenant, yandi bu kata duka, wo weri mu sonso kata kipa ko tino wo, le maire ta duka. Wata kambakana bu yandi bu kaduka. Nga ntile nga kame document yo kuta kumona. Mais pourtant, garde eri nandi. Bu kabongele kwa pistolet mu mwatu ya garde. Kata kubula. Pneu ka waya mu kubula mi bakiri mu jante. Bu ya baka mu jante, bali timbukiri, ya ye baka nkento mosi weri na jimi hana. Ricochet. Ricochet. Oui. Ntongo wafwa. Samu waka yendela ni wawu, na kita zonza kuma. Sita na mfunga kwa ya banani kuna. Nga wayokela kwa bakaka. Balongo tukomane. Ngeta. Muntu sina diambu. Bweshi mpe ni landa buta kwe landa. Tu as dit, tu veux parler? Eka, tutondele batata na bamama. Bantete kimokisi, bwisi bwa mambu butiela. Ka tuta kuluyokesa mu mbazi ko. Ka musamu tuta kulutêle, mamingi tutêle ke. Pasteur nkaka bata landa mama bantula kuti banata ku tribunal. Me ka nzola ku nza na ba témoin. Lumbu. Amage kwa dukila, wukuzimba na mwenda tsema. Mbanda waludukisa. Wo Mfumu Malanda wasa timbangi. Mfumu Malanda mayiza ko. Nge bo zabiri muntu. Mengo ngwani. Beza lande. Beno bu lubâ ku matubi ka bo ni bamama nga lukatalaka, ka bwa wa ko. Nge ka bo ni bantu bena mipata lukasaka meso, ka bwa wa ko. Bu bâ bunsungu, salu tia ntete nitu wa nge beni. Mene sapi ya ntomo luzolo. Kaka ni sapilaka mu muntu ku mu me beni. Samu wudukisa munwa aku, wabâ wa butieleka. Kuma ni kuma ku kwenda bu vutu kukarila ni buna werina. Ka lubâ ni mbangi za luvunu. Samu ngana mulungweri ngana na wata. Nge ntete kimokisi, nge kimokisi, ka bizi kutala masamu bungungu, bunsungu bwena. Ba. Ni nge bata tsubula meso bakufundisi koko. Ba, allez vutu kwe telama, mfusu mpakarile me kaka, ni longa nta vutu longa. Allez vutu kwe telama. Ku tribunal bu neti bungungu katiri. Kuboka pe. Bunsungu bwena. Me ta landa, beno lubakiri mambu, bu lwatila makambu ni haha. Finga balufinga. Tsala balutsala. Banza ba kimokisi. Buma katekele. Mbo yandi mpe mene kunteseka koko. Yandi mpe mene kungana lusakumunu. Yandi mpe mene kunzarisa. Tesa balu, tesa. Ka tala bata me kutêla mpemba yina wo, nge tia sungama. Kutunana nandi. Tala ka bena na mpemba ko, mantema mu nkanda mvula. Tawisana? Ngeta. Bafweti kulufinga, bafweti kulunyenya, bafweti kulutiaka. Bungu bana bata lusa bo, banga mitima mia mibi. Bungu bena mitima mibote nguria tonda bakulu tonda. Ka bena mana kondela bana bwiri. Mamingi batêle ka vula vula ni beno. Na me kwa mpe, ka vula vula beno. Tadieno mbizi ya mbanza. Dieno mbizi ya mbanza. Ina kintete kumosi. Mu misamu kayirikiri mazuzi kani, kani yani tayoka kimokese. Awa, awa. Ni banza ba kimokisi kena. Kati bana kitu. Taseno angele. Lumbu titi, tavirileno ma diela. Tuta kota tia lundi. Tia lundi, le 25. Ka luvutu sekela kuna nzo zeno ko. E buna toko lutêla lukota mercredi, ludukiri jeudi. Mana têle? Lukota vendredi, ludukiri lumingu. Bu lukota tia lundi. Bu luduka tia lundi. Tuwisane? Bena tabo ko bamama? Bu lukota ku tia lundi, tala mbu ni kuzi tudila. Tukota ku tia lundi. Bu lukwe sala kweno, bu lukwe soka miamiansoni. Ka tizabileno ti, nti yempa ni kulu yokesela zi, me bu nkuta nta tina ngati lo kuntindisi. Tuta wisana? Ngati ntangu zakaka bu luyôka mu kwisekela ku mama ntiaka sa découchement, ka ba sa découchement ko. Ni ku mulandila. E bu kutula ku vutandi banza mama siri kuna nzo. Mabanza mamansoni ni hawu ha. Ku salu enda kwaku. Ku nkari enda kwaku, tala zala kweto miamiansoni nayirika kwaku, ka ntangu yifwana fongo. Kwa ti wiri? Ambe tumolo kulubakisa. Baka basa bo ngonda sambanu. Lukotele tikumbi nga luwiri mana tande luka mole tika tia bima ka biobio. Bungu ti lokela kakotele. Tumba bata kumutumba. Ka beno nguria moins cher. Kani mpe mwe moins cher ko. Kani tima kani. Ludiri kwena buna bu luzololo miamia nkama kuluka no. Babansoni kani tima ka baluyimi natio. Kamba ti muna mbazi. E bu lusa. Ka nguria salu ti lusasala. Mu lumputu la conscience, la moralité. Salu tia beno mu moralité, ka luna ka nani. Salu tia beno mu mpeve ta kululandila. Bu ta yasa mu mpeve ta kulandila. Meno, mu ni sa enquête. Mu tinsuni. Mu ni sa enquête mu tinsuni. Parce que bantu basaka ba flic. Ansa mbelo zi ba nandi mu kanda. Bwimi bu nandi ti kaba kakaba ko ti bo kasaka. Muna nzo, ambu bo kadiatila bo kaselaka. Ambu ko, ngati lungungu lukwe teke, ngati sukuro lukwe seke, ngati kabulu lukwe seke. Ka luna lwa wuna kumira mina makeri ka nani. Tumonela tina. Beno ba kimokisi, bantete ni beno tumonela tina kumira mina. Tumonela tina, ngati na bangolo ku banda. Mio mina ti kumira mina mita nwanisa, mikulu tariri, wusi tantamana mio mikulu tariri. Bu ti nino tibelesi. Itanga ti nkunga mutambula. Yeto Mpungu wuntambule, Mpungu wuntambula. Wakala moko maku, si ya kusadila. Iye. Oh, yakala moko maku, si ya kusadila. Satana, ndandu yo ya beto yayenda ku mbongolo. Satana, ndandu yo ya beto yayenda ku mbongolo. Wakanga tata ka beti moyo ko. Ku mbongolo bakwenda kuzanga dia tiya. Wakanga ngunza ka beti moyo ko. Ku mbongolo bakwenda kuzanga dia tiya. Mono yaka. Ye. Oh, mono ngiena ye tata diami ni yandi wunsotola. Mono yaka. Ye. Mono ngiena ye tata diami ni yandi wunsotola. Oh, mu mameso ma mono kibeni, sawo ke mwesa mpe. Oh, mu mameso ma mono kibeni, sawo ke mwesa mpe. Oh, masumu ma mono kibeni, tote tetela. Oh, masumu ma mono kibeni, tote tetela. Minda, Satana, tata namisa minda, takumama Satana. Tata namisa minda. Tata namisa minda, takumama Satana. Mbaluka, mbaluka, papa seko mono ya ndombi, ka luzeyi ko. Mbaluka, mbaluka, papa seko mono ya ndombi, ka luzeyi ko. Kongo si dia ningana, si dia ningana. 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 Oh, yakala moko maku, ya kusadila. Satana, ndandu yo ya beto, ena ku mbongolo. Satana, ndandu ko, ndandu yo ya beto, ena ku mbongolo. Kanga tata kabeti moyo ko. Ku mbongolo bakwenda kuzanga dia tiya. Kanga ngunza kabeti moyo ko. Ku mbongolo bakwenda kuzanga dia tiya. Mono ya kanga. Kanga. Mono ngiena ye tata diami, ni yandi unsotola. Mono ya kanga. Mono ngiena ye tata diami, ni yandi unsotola. Mono ya kanga. Mono ngiena ye tata diami, ni yandi unsotola. Ah, mu mameso ma mono kibeni, sawu kimwisa mpe. Oh, mu mameso ma mono kibeni, sawu kimwisa mpe. Oh, mu mameso ma mono kibeni, toti tetela. Minda, oh, tata namisa minda, takumama Satana. Minda, oh, tata namisa minda, takumama Satana. Mbaluka, mbaluka, papa seko mono ya ndombi, ka luzeyi ko. Mama wa ndombe, sela ningana. Kongo sela ningana, sela ningana. Sela ningana. Oh, Kongo sela ningana, sela ningana. Balongo ba tulungane. Muna mbanza ya Kongo. Pelesa malongo mu tulwengese. Muna mbanza ya Kongo, eh. Bikula balongo balungane. Muna mbanza ya Kongo. Mu tulwengese. Muna mbanza ya Kongo, eh. Kitala. Kitala kiani babongele, mu tadila mavanga ma konso muntu, zololo bwabu ifinamane, muna mbanza ya Kongo, eh. Kitala. Kitala kiani babongele, mu tadila mavanga ma konso muntu, zololo bwabu ifinamane, muna mbanza ya Kongo, eh. Babikula bituwa balungane. Muna mbanza ya Kongo. Bituwa mu tulwengese. Muna mbanza ya Kongo, eh. Babikula Kimbangu balungane. Muna mbanza ya Kongo. Muna mbanza ya Kongo, eh. Babikula Kimpa Vita balungane. Muna mbanza ya Kongo. Kimpa Vita mu tulwengese. Oh, muna mbanza ya Kongo, eh. Kitala. Kitala kiani babongele, mu tadila mavanga ma konso muntu, zololo bwabu ifinamane, muna mbanza ya Kongo, eh. Kitala. Kitala kiani babongele, mu tadila mavanga ma konso muntu, zololo bwabu ifinamane, muna mbanza ya Kongo, eh. Vita Kanga bu kavovele. Batata beno kwa musuno kana mu kati. Batata beno kwa musuno bu kavovele. Muna mbanza ya Kongo, eh. Mama Ngunga bu kavovele. Muna mbanza ya Kongo, eh. Kitala. Kitala kiani babongele, mu tadila mavanga ma konso muntu, zololo bwabu ifinamane, muna mbanza ya Kongo. Bikula balongo balungane. Muna mbanza ya Kongo. Balongo mu tulwengese. Muna mbanza ya Kongo, eh. Bikula balongo balungane. Muna mbanza ya Kongo. Balongo mu tulwengese. Muna mbanza ya Kongo, eh. Kitala kiani babongele, mu tadila mavanga ma konso muntu, zololo bwabu ifinamane, muna mbanza ya Kongo, eh. Kitala. Kitala kiani babongele, mu tadila mavanga ma konso muntu, zololo bwabu ifinamane, muna mbanza ya Kongo, eh. Kitala. Kitala kiani babongele, mu tadila mavanga ma konso muntu, zololo bwabu ifinamane, muna mbanza ya Kongo, eh. Walomba ngolo mu sambila. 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 Obena tukwizila. Walomba ngolo mu sambila. Tazena tukwizila. Walomba ngolo mu sambila. Mu sambila. Walomba ngolo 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 mu sambila. Sobela tukwizila. Walomba ngolo mu sambila. Vovela tukwizila. Walomba ngolo mu sambila. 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 Mangolo mu sambila. Ngolo mu sambila. Twalomba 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 ngolo mu sambila. O teka kututa Mampungu e, mfumu e. Mfumu e wa bisambu e. O teka kututa Mampungu e. Mfumu e wa bisambu. Mfumu e wa bisambu e, mfumu e. Mfumu e wa bisambu. Mfumu e wa bisambu e, mfumu e. Mfumu e wa bisambu. Mfumu e wa bisambu. Mfumu e wa bisambu. Mfumu e wa bisambu e, mfumu e. Mfumu e wa bisambu. Mfumu e wa bisambu e, mfumu e. Mfumu e wa bisambu. Mfumu e wa bisambu. Mfumu e wa bisambu. Mfumu e wa bisambu e, mfumu e. Mfumu e wa bisambu. Mfumu e wa bisambu e, mfumu e. Mfumu e wa bisambu. Mfumu e wa bisambu e, mfumu e. Mfumu e wa bisambu. Mfumu e wa bisambu. Mfumu e wa bisambu. Mfumu e wa bisambu e, mfumu e. Mfumu e wa bisambu. Mfumu e wa bisambu e, mfumu e. Mfumu e wa bisambu. Tata nsarise nga timena niaka, tata nsarise nga timena niaka, tata nsarise nga timena niaka, tata nsarise nga timena niaka. Tutondele. Ah, tutondele, tutondele, tutondele kwa Mfumu beto wa mvulusi. Tutondele. Ah, tutondele, tutondele, tutondele kwa Mfumu beto wa mvulusi. Yaya mu lulendo. Mu lulendo, mu lulendo, mu lulendo, Mfumu kakwizila. Yaya mu lulendo. Mu lulendo, mu lulendo, mu lulendo, Mfumu kakwizila. Buna bulu kwe vulenge masumu meno nkwizulwa. Ka yisidi ntama ko ya mu lulendo. Mu lulendo, mu lulendo, mu lulendo, Mfumu kakwizila. Yaya mu lulendo. Mu lulendo, mu lulendo. Mu lulendo, Mfumu kakwizila. Luzizi la, luzizi la, luzizi la, luzizi la nkwizulu. Nzika yisidi ntama ko ya mu lulendo. Mu lulendo, mu lulendo, mu lulendo, Mfumu kakwizila. Mu lulendo. Mu lulendo, mu lulendo, mu lulendo, Mfumu kakwizila. Ingeta, bonso bu tukongo tutulombo na tuyawuri kuna bandu nuhaha tukina. Tuka ku mansukina, kwa batata, kwa bamama, kwa bindende bavutuka kuna fulu kulu, na sinzana ni mele pele, ntatu pele, poloko, poloko. Lusakumunu lwakala nkembo kiese mayangi biza. Tuka be kuna Yetela babanzila kuna Madia. Be kuna Kikonko, kuna mbanza Nzinzi Pointe-Noire tata babanzila. Be kuna mbanza Mputu tata babanzila kabu dia zimba dia kumi dia mina. Babonsoni bena kuna mfumu salu tiaku tatela matiendo ku mantwala. E tuka bu tuna konkota babonsoni bena kuna mbanza l'Amérique, Amicale, kwa bonsoni mfumu babakisa babieka. Basiri kiminu mu kumi dia mina, tata babanzila. Be kuna nsi ku kinzenza bata dirila mikanda, tata basakumuna babieka poloko poloko. Buna mfumu wa mbongi ya tata, bu tuyonzamane beto bansoni konso muntu na madiambu ma kazolo mona nkembo kwa ngeye. Tata wubele wabula mbembo, mu moko ni lumbu ti tia tutatu tia mpika, tia bena Kongo. Bu tuta duka muntu na muntu kayangala nsaka tia baka ti diandi mfumu, bumpungu bwaku bwatemuka kwele mvu kutukudi mvu, muna mvu na mvu mansoni kangana mvulu mvulu seto. Ingeta. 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 Nkasukulu. Ingeta. Tukundiri. Tukundiri. Abu. Ya. Tukwena muke, muna muke zo tata na mama. Tutondele. Kansa mosi tulombo sambirila. Kakuli ntanga lumbambiri. Kakura katusambirila. Sambila wetu mu tukwenda. Ngoma ya